Hola amigos y sean bienvenidos a otro video más conmigo. Lamento haber estado ausente por todo este tiempo, pero bueno, ya he vuelto más. Hoy les traigo la segunda parte de Voces y Sueños de las criaturas de The Habitants. Sin más que añadir, comenzamos. La primera criatura es The Long Arms Camraid, o también conocido al español como el camarada de brazos largos. Es una criatura enorme que, como lo dice su nombre, tiene brazos largos. No hay mucho que decir de esta criatura, simplemente que obviamente no va a querer ser tu amigo. La segunda criatura es esta, el inmenso cataclismo. Es una criatura de proporciones inmensas. Parece estar largando alguna especie de humo que, según parece, este es ser tóxico. Según la información que nos da la imagen, esta fue tomada el 10 del 2 de este mismo año. Y la verdad es que es muy aterradora esta criatura. Aquí tenemos a una criatura mucho más extraña, Outcry Loudhead. Es una criatura bastante aterradora, por así decirlo. Tiene una cara bastante humana. Este ser merodea en plenas madrugadas, siempre a la espera de que pueda encontrarse con alguna víctima. Lo que caracteriza a esta criatura es su sonido, bastante aterrador. Mm, La siguiente criatura es una de las más extrañas que he visto. Outstanding Skull es una criatura humanoide cuadrúpeda. Cuenta con un cuerno, por lo que podemos ver en la imagen. No hay mucho que se sepa de esta criatura, simplemente que es un ser bastante agresivo. Mm, mm, Forest Age, ojo forestal, es una criatura humanoide enorme. Como podemos ver, es una criatura que posee un ojo y lo que parece ser la parte de su cabeza ha sido reemplazada por raíces. Esta criatura es un merodeador de las zonas forestales, las cuales estas pueden llegar a verse amenazadas por el hombre. Según lo que se sabe de esta criatura es que siempre se mantiene a la espera de que algo llegue a pasar. Chicos, espero que este video les haya gustado. Nos vamos a ver en la próxima. Adiós.